Pagiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na, PIO na. May tanong ka ba? Itanong mo na. Bawat usapin, Bueno, alas 9, 10 na ang oras. imagine. Pakipaluway-luway tabi kang kunyan, kang ining volume kan kuan. Lokal na Nagdadaging-ding, nagdadagong-dung. sagot ni Pio Fernandez yan. Sa pangarang kambilog na tropa, kami po giraray minapaabot ning good morning sa lambang miyembro kan Sociedad Asin kan Familia ngunyan pong Martes 14 di Hulyo 2026. Fernandez, Programa na ang Tingog Kanbanwaan naglalaom na sa paghampang niya to kan kaaldawon an mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Kanba, Bisperas po ini kan maray na petsada na naman. international, sagot ni Pio Fernandez yan. Pio, Bisperas na naman kan pizza 15. laging maalan. Happy birthday man po sa mga nagkukumplean nyo tabi ngunyan. Pio Sagkod man kitang alas 10:30 ninod to pag Martes. Sagkod na kitang 10:30. Kasabay dyan ang bilog na tropa, si Chief Jimmy, Pading Al, Pading Jomar, May tanong ka si Joshua, si Angel, si Karen, bawat usap si Boy may pinag-asikaso at ano niya sa tuyang piloto ano. yan ating Sa Master Control yaon dyan, June Napolis. saan. Para po sa broadcast kan DCGB region-wide sa paagi kan mainstream media sa AM band. May tanong ka ba? May nagregalo kay ni sa Kuya Endimar, duwang babae, Ating lili ining tugtog na ini. isyu ng bayan. Ating Daimi ngaya matios papapiyo, nga dae ka man ngaya kaan. waan. Ika ngaya sobrang paunod mo. O di sabi ko, sige. Fernandez yan. O, aberda. Ang bayan. Pio Fernandez Garo kita nasa kunyan, barangay Baylian. waan. Fuerte. Ng sambayanan. Pio Fernandez. Ang inyong kadamay basta ang Saka. bebe. Tingog Kanbanwaan. Saka. Mapalokal na Sa newsroom yaon dyan, nagingenot, nagsusuperbisaran sa muya pong ever reliable and matatag matindi. News Director Mardila, ang kab- kasabay si Jen Matthew Balyaran, siyempre Ma'am Shia Leron, ting lilinawi. pati naman po si Nicole Ann Gloriani. Hihimayi. Sa IT, yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Waan. Para po sa broadcast man kan DCGB sa internet worldwide netwide. Nasyonal, sagot ni Pio Fernandez. DCGB News Online. Pio ngang bayan. Pio Fernandez. Budaan mga pag-iribata hali dyan sa Sorsogon State University OJTs. Pio Fernandez. Ang inyong kadamay basta alas 9. Tingog Kanbanwaan. Mapalokal, nasyonal, international. Sagot ni Pio Fernandez yan. Ang sa kuya pong number, ako pa sa idong kairibanan ng PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Duman sa Globe subscriber 09660-730-115 09660-730-115 as in 0942-670-1195 sa Smart Tab ano yun. Uy, may nag-text sa tuya, sige daang dagungdong kan bulkan mayon. Ito bagang nag-uurog-udog gayod. Tanganing makuanta tabian na sitwasyon niyan taotod. Madali sa natabi. Tamay inapunan kita. Sandali po muna. Alas 9 na, PIO na. May tanong ka ba? Itanong mo na. Bawat usapin ating lilinawi.
O yan tabi giraray na sitwasyon diyan sa Bulkan mayon ano taod-taod pag istoryahan ta yan ano ta. Eto na, standby muna all units sa yung news team diyan sa luwas, standby muna not unless na flash report yan or very urgent giraray ta. Mako kita ni na oras aram ta bising maray ini an alkalde po kang kunyan kandaraga na ako budar kita ngunyan na pagkaaga si Mayor Vic Perete. Mayor Vic, Diyos marhay na aga tabi. We're on air na sa programang Tingog kan Banuan sa DCGB. Diyos maray na alda po, Sir Pio, asin sa mga paradangog kang DCGB. Opo, Mayor Vic, salamat primero sa oras. An saro sa mga concern na padagos po na pinaghahapot man sa Samuya and pinagraranimi man sa Indotabi, Mayor Vic, kan mga taga-daraga. So, serbisyo nin tubig baga dyan sa daraga. And what I've heard, ining recent days, parang igwaning major development dyan na if you would confirm na garingani ka mo, buda sa sanggunian bayan, may planong magpa-Manila, tanganing i-assess na kung igwa mananggad nin kapabilidad itong so mga interesadong magbugtak dyan nin panibagong serbisyo ng tubig sa daraga tabi, Mayor Vic. Tama po, Sir Pio, no? Good morning, Giraray. Igwa na pong bagong may sadiri kang prime water. Malangani po kasusarong aldaw, nagpadaray ning surat digdi sa muya, kasusarong simana, na garo babaguhon po itong pangarang kang prime water. Dahil ko pa ngunya na hiling itong surat na pinabot sa kuya, asing i-kumpirma ko man po. Pero ini pong bagong may sadiri, ini pong si Lucio ko. Ini baga kung matatandaan po nindo. Ini po ang may sadiri kang sarong retail store. Ini pong yaon po digding anong pong ano yan dyan sa may Legazpi. Dakulao na negosyo. Kaya gusto mi man bisitahon asin makahuron asin mailatag ang programa niya digdi sa Banuan ning Daraga. Yun, oho. So, ining Lucio ko tabi, Mayor Vic, if our memory serves us right, kanakaaging mga bulan, naglataw mananggad ini na iyon na so nag-buy out kan prime water sa mga Villar. Ano po? Tama po. And then, igwa ng opisyal na komunikasyon sa Indo dyan na they will be now taking over sa padalagan kan prime water, Mayor Vic. Tama po. Opo. Now, ano ang plano tabi baka kung kaya mabuyo naman kita, paano masiguro kan lokal na gobyerno so technical na kapabilidad ka ini na dain na maarog sa dating niya na serbisyo by providing safe na tubig both quality and quantity wise tabi. Paano nido masisiguro tabi iyan? Yan naman po ang obserbahan ta. That remain to be seen. Ano? Siyempre, matuga na naman kang siyempre ang servisyo nindang gigibuhon. Ang arambagan nindo, so nangyari sa prime water Serpio, puro ito tuga. Asin, dahil man na gibo so sa indang promesa na papagayonon so bulos kang tubig digdi sa Banuan ning Daraga. Kaya nagka-problema kita. Ito pala talagang dai kaya daing kwarta na pagpatrabaho sinda kang mga proyekto digdi sa gabos na pigkaputan indang sa haram ko. Halos 80% kang sa indang pigkakaputan na prime water. Bako magayon ang serbisyo. Now, kumuarog ka ng sitwasyon tabi, Mayor Vic, ano ang plano kan lokal na gobyerno na igwa ng ma-take over and ining so grupo kan mga Lucio ko, ano ang plano digdi sa existing contract kan prime water sa Daraga Water District? Ano ang sa inyong plano kan i-rescind ba nindo yan soonest or what tabi? Sa hiling ko tagar take over man lang ini kung maaram ba ganindo ikaw mga nagreklamong ikakaputan ninda lalo na sa Bulacan na garo mag-take over ng LGU garo medyo iyo manggiraray nakabalik manggiraray duman sa prime water. As in siyempre
kami di sa Banwaan ng Daraga, hoping permitabi Serpio na kami bagadigdi dak bako man kasabay di sa kontrata talaga kang duwa ang water district as in ang prime water. Mm-mm. Kaya ang the least that we can do siguro ining aning lisensya iyo ang pinakagibo as in siguro adalan at least may mga igwa naman mga nagkairigwang mga naglaog sa korte kung anong mga ginibo ninda. Kaya pirmi kita sa pag-obserba pero iningo na po ang ikukonsidera ta Serpio na sa promesa ninda dahil bago na po ang management Mm-mm. na hilingon ta kung talagang magayon ang serbisyo po ninda. Iyo, oho. How would you confirm na plano nindo kamo mismo tabi Honorable Mayor Vic pati naman subilog na sangguni ang bayan mapasiring kamo sa Manila in order para makahampang nindo ang kumpanya managan ni as in ma-assess so sa indang technical capability? Iyo po. Gusto mi man talaga sindang makahuron. As in, madangog man sa konseho. Mapagal po kung ako sanan magdadangog. As in, baka may mga questions sinda. Mas magayon, sinda mismo, sa ampangan, madangog, ilatag din ang mga plano. Madangog kang mga daragenyo ang sa indang future na plan para digdi sa Banwaan ng Daraga. Oho, tanganing dai na kita mabuyo na naman magpalaog kaan kumbaga. Oho. Now, Mayor, curious lang tabi, sinda nang nagpapadalagan ngo niyan o igoning parang transition period pa prime water pa nagpapadalagan tabi? Dati po igwa kining transition igwa ning pig-aprobahan pa kang national kung paano ini sinda maka-take over. As in, siyempre di nagbago naman yung branch manager. Sa hiling ko, talagang igwa ng pagbabago. Mhm. As in, siyempre, Serpio, medyo nagkurukaskas ng diit man sana. Oho. So mga ibang may mga changes na diit. Medyo, medyo may liwanag ng diit. Baka lamang Serpio, Baka lamang mapakusog na so pagwawa mapapusog. kan. As in, piglatag po Kuan. nindaman sa mga initial po nindang project digdi sa Banwaan ng Daraga. Abo ko po man i-announce ni. Siguro sindan mismo mag-announce ka mga proyektong gigibuhon. Mm-mm. Bako man ini kadakula diriit pero at least ang magpuon, idol man ta po mahihiling kung magpuon talaga na sa proyektong bago. Mhm. Iyon doon man ako mabilib sa ina. Talaga kung itulak na ninda ini mga proyekto na piglatag digdi, lalo na po digdi sa parting Doña Maria, digdi po sa Sagpon, sa market site. Mhm. Duman po sa mga lumao na, yan na lumao na po pala ng mga Linya. linya dyan. Oho. Ini pong magpuon po sa Busay, sa walang party dyan, kung pasiring ka sa sentro, mga lumao na po dyan, kay po ang salidahan. As in, siyempre, magbugtak sindang bagong source ng tubig, bako lang sa mga datihan, talagang sa mga dati po, medyo bako na po kakusog as in dati at least po ikaw mong pigigibusin ng mga plano. As in sabi ko nga sa inda, minsan Serpio, minsan medyo kuro kabisado ko ng operation ninda dahil sa complaint kang mga Kantawo. mga residente o mga konsumidores. Nahiling ko duman so generator pala ninda na lumao na. Mhm. Pabalik-balik. Ang kuryente tabaga, Serpio, bako stable. Opo. Nagpa-fluctuate. Pag nag-fluctuate po yan, nararautan makina. Ngunyan, madalagan po dyan ang generator. Mhm. Ang generator po nila, luma naman. Kaya, sabi ko sa inyo, wag naraot na naman. Mahalat na naman kitang mapahirahay, kung maarin. Talagang ang serbisyo, bako po stable. Iyon. So those things, ining mga bagay na ini, sana Mayor Tabi, pag naghampang na kamuduman, including yung full council, maasigurar na igwasindanin mga backup na 100% mapongsyonar kung magpaltos ining sa tuyang mga kuryente digdi kay po na sa indang generator sets Tabi. Opo. Talagang, tapos mahihiling mo po sa statistic. Mhm. Nagbaba, so nagpakabit na sa compared kay itong panahon sa prime water. Kung sabi yun, disganado na. From 10,000 plus, nagbaba 8,000. Mahiling mo, nawara. So, 2,000 na consumers. Iyo.
Okay, okay. So, noorin tabian sa indong plano managad na hampanguna ini na bagong grupong ini magpadalagan Ayun, kang ngunyan kuan. pong si Mana, sana matawang kaming oras. Oho. Iyo, tanganing ma-discuss na comprehensively, ma-assure ang mga taga-daraga. Opo. Oho, okay. Di sige tabi, Mayor, kung ikaw ka pang gustong idagdag man dyan sa mga taga-daraga, go ahead tabi. Iyo, gusto ko pong asigurar sa mga Daragenyo na kami digdi po sa lokal na gobyerno, matrabaho. As in, ini sa mga sarong problema, sa tubig, sa kuryente, matao na lang kaming suwestyon talaga talaga kung ano man ang mga desisyon ninda kang alay ko. Kasi Iyo. siyempre yun yung pinaka-importante, pwede tang ma-intervene ining tubig talagang haloy na panahon. Sana ako nagpapangadji na matawan na ini, matuldukan na ini problema sa crisis sa tubig dito sa Banwaan ng Daraga. Naunang bitan muna, crisis, inako muna, Mayor, na crisis naman agad yan dyan sa Daraga. Ang sitwasyon niya, kundi makuan. Siyempre po, so, kumbaga, tag-init mo niyan. Opo. Grabe, ano? Sige, salamat din maray tabi, Mayor Vic, sa oras. Mabuhay po kamo tabi dyan. Thank you po. Thank you so much. Sa mga tugang, si Alcalde Vic Perete, nakahuro niya tuungo niya na pagkaaga. So, iyan po tabi, taka nakaaging mga aldaw, sige man nang harapot kan mga nagdadangog man sa tuya diyan sa tingog kan Banwaan sa Daraga, buda so mga amigos tama diyan, mga barkada na ano ang latest ngaya sa Daraga, baka lamang ngaya may major development o naghihiro ng hururon. Ito pala iguan ng komunikasyon na ipinagpaabot diyan sa opisina kan alkalde na iyon na nga ito, taking over na, nagte-take over na itong sugrupo ni Lucio Co. Yan. Narumduman ko kay ito ini Andy Marbaga ka nakalis na mga bulan, nagbutuan na sa Lado Nacional, binay out na prime water sa mga Villar. Lingaw ko lang kung anong kumpanya, basta dakula ining kumpanya na existido na igong pigpapadalaga na negosyo, mga Lucio Co and Demar, tabi? Kunyanyan, bababing, ang sadirian kang Gold, saka S&R. S&R. Roger. So, Okay. December 2025, official na binakal kang Crystal Bridges Hall Corporation, an investment firm kang retail tycoon na si Lucio Co, and 100% ownership kan Prime Water Infrastructure Corporation, ali sa Villar Group. Iyan, very well taken tabi and Demar. So, posibleng iyo na ini, nagte-take over naman ng God, igwa na nga ning komunikasyon baga kay Mayor Vic, ano? Yeah, Yan. kasi June 10, mga na taon, inaprobaran kan Securities and Exchange Commission o SEC ang pagsalida kan pangaran kan Prime Water pasiring sa Hiraya Water Corporation. Tapos Yeah. ibinalyo man sa opisina duman sa Paco, Manila. Nararing sa base ka mga negosyo na Lucio Co. Nya, So, yun na yan tabi ang nangyari. Roger. So, Nagsalida sa naning Article 7 Corporation o rehistradong pangaran sa ley, nagsalida rin pangaran para magkagawa ng bagong pagtuon. Roger. Iyan tabi. Thank you so much, Andy Mar, sa magayon na wisdom Buddha informasyon. Thank you so much. So, iyon na tabi dyan sa mga taga-daraga, nagpupuo na. Now, primero, ito mga administrative aspect lang po ito muna kan pag-take over kang grupo ni Lucio Co sa Prime Water. Binakal na, sanggatos % ownership, binakal na kan Lucio Co. Iyo palang sumay sa diri kan SNR. Yan, SNR. Uy, baga sa naga, buda iba pang mga darakulang negosyo. Kaya palan, sabi ni Mayor Vic, igwa ng surat na pinaabot man sa Daraga. Dahil niya pa ugaring nababrowse nin maray susurat. Pero iyon na ang initial informasyon, informing them na taking over na ining grupo ni Lucio Co. Hiraya parang arogkaan group of companies, bako ng Prime Water. Now, ang sabi ni Mayor Vic, nakahurong ko man siya siguro kan Sunday ata ito, naunang bitan nining irayang inya ko, ano iyan? Iyon na ito, so pigga bulgar ngo niya ni Mayor Vic dyan sa mga taga-Daraga sa programa tangon niya, na nag-take over na opisyalmente. And ang sabi ni Mayor Vic, kami ngaya nadangog baga nindo
kami ngaya sa lokal na gobyerno kan Daraga ay for one, kasabay ang bilog na konseho, mapasiring kami duman sa opisina kaiyan. So pigtarambagan ni Andimar na opisina duman sa Manila. Ta ngani ngaya na once in for all, magpuon kita sa right footing. So tamang pagpuon tatibaan ngaya, mabuyo naman kita. Napalaogon iyan, nakalaog na nga, ito nagte-take over na yaon nandyan, tapos day man palan ngayaning technical capability. Pareho kan prime water kay ito. Isinaisay baga ni Mayor Vic, dadaay maning kapabilidad talaga. Now, mas maray nga itong kami an maduman, madangog kan mga ilihidong opisyal, kumupigtiwalaan kan tao, the mayor, vice mayor, and baylo na konseho, aramon ang technical capability ninda. Saro sa naon ang bitan baga ni Mayor Vic ining generator set. Kung magpalyar ang mayor na supplier ng kuryente, Aleco, gura ano kahanda ang grupong ini. Igwa daw kamo ning generator set. And ikadua, kung igwa ning generator set, kung igwa sinda ning backup pang generator. Kung ingkaso magpalyar itong sa indang generator na ready, ta bayaan ta mo ang Daraga, digdi kita sa Ligaspi. Inda ko nga ni kung ining Ligaspi ta, ang PhilHydro, sakob pa iyan kang prime water. Inda ko lang tabi, mga rin, baka yung tropa makakon dyan tabi, no please, mabdive ang istorya kung kasabay ini sa iti-take over kan grupo ni Lucio ko. Tayo ni bagang PhilHydro, prime water man ata yan eh. Mga bilyar man atan may sa dirikaan, kung iyan, iti-take over man. Now, iigilid tamo na yan. Dumang kita sa generator set. Digdi baga sa Ligaspi, pag minapalyar ang Aleco, halimbawa may nangyaring biglaan na pagputol ng supply ng kuryente or schedule brownout because of maintenance, igwa ng pipa under the generator ang PhilHydro. We're talking of Ligaspi muna ha. Ang problema, tapag minapalyar man itong generator sa kahaliwiganin pagpapa-under kanta, paminsan baga, alas 6:30, alas 5:30 nin aga, day ng kuryente, sagkod alas 7 nin banggi. Digdi sa Ligaspi. Day man kikaya paminsan kan generator set kan PhilHydro, so halos daing puro pundong pagpa-under kayan. Kaya nangyayari baga, pag mina-conk out, pag difference itong sa indang generator set, daining backup generator. Kaya baga nawawara ang supply nin tubig sa Ligaspi. Nyan, balikan ta ang Daraga. Sana po maasigurar manan with the audience, kunya na si manasabi baga ni Mayor Vic, maduman sina sa opisina kan inairayang iyan, opisina kan mga Lucio ko, sana ma-erase ang duman. Okay, igwa ka mo ng generator set. What if kung sa halawigin na brownout, magpalyar man iyan, igwa daw ka mo ng panibagong generator na backup na pwedeng magkunyan, magsustinir kan operasyon while pinaghihirahay itong primerong generator na nagpalyar. Yan tabi So, Dosti, sabi ni Mayor Vic, tama, ikaw na yan, magpuuna kita sa raruan na hururon, hilingon ang kapabilidad kan panibagong nagpapadalaga na yun kang water district kan Daraga o kang serbisyo kan Daraga, ito bagang bulk water supply, ta nagbabakal mabaga ang Daraga Water District dyan sa Iraya. Yun na, Iraya na gayon yan bako ng ining prime water. So dyan tabi sa Daraga ha, iyon na yan, at least igwana nin good news. Major development tabi manungod dyan sa problema nga sa supply nin tubig, both quality and quantity wise sa Daraga. Ngayon na taben ha. Ngayon na si Mana, mapasiriring sinda naman sa Metro Manila, subilog na konseho to assess. At least maaraman lamang ta pag arog kayo mga problema. Sabi ni Mayor Vic, krisis sa tubig ini, kasabay na ining suel ninyo. Diyan sa Daraga, maasigurar mi man lamang ngayon mga constituentes kan Daragenyo na ining nagbagong padalaga na ini kan water kon dyan, supply. Dahil kita naghururon sa Daraga Water District, dahil problema ito, ang pighururon ta, itong bulk water supplier, ining irayang initabi, nasa dirikan mga Lucio kung ngunyan, na pinag-asertar na dapat
talagang igoning kapabilidad na magpadalagan nin maray kan sa indang pag-supply nin tubig sa Daraga Water District, including itong pag-locate yata nin mga panibagong sources nin tubig dyan sa Daraga. Gabos yan. Pag nakabisita na duman ang grupo ni Alkalde, buday yung sanggunian, baka lamang makainirib kita nin mga impormasyon pa kung ano ang napag-ururonan duman. Ngunya na si Manang maabot. Ano po? Kaya ngunya na si Manang ining presente tabi. May tanong ka ba? Eto na, Oras Pilipinas. 1 minuto bago mag alas 9:35. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay!
Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasamang small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapa-tastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to
to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy. Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga, kumpadreng Noel Manalo. Yan, matindi ang bahada sa China. Yan, darakan bagyong Inday. So Inday pa ba ito, And then, sabi ni Pading Noel, Padi, kung antag sa dirikan Manila Water si Prime Water, iyo man iyan mga vilyar ang tag sa diri. Yan, Pading Noel, maray na aga tabi. Isa mo budakay Jolie Rodriguez. Diyan sa barangay Supang, kan Karamuran, Catanduanes. Mga kababayan ko diyan sa lupa kong tinubuan ang Karamuran, Catanduanes. Maray na aga sa Indo. Kay Jolie Rodriguez, asin sa kabus diyan sa Indo, sa Karamuran sa sentro. And siyempre may nag-antabay dyan sa Supang, Barangay Supang, si Jolie Rodriguez. Mama Mila Bal, kinatawan Mila, maray na aga tabi sa imo. And good morning man dyan sa mga listeners niya to. Talagang sustenido yan tabi. Dahil pina kibrada dyan sa Rabvax. Good morning tabi sa inyo dyan sa Rabvax Animal Bite Center. Dyan sa may Aleco. Sa Barangay Sagmin kan Albay District. Good morning kay Madam Tet Aldana Jacob, pati naman sa men and women po kan Rabvax. Gabos po yan, dahil mag-worry, gabosin na dyan ang mga medical practitioners, lalo na sa mga nag-injection baga, mga nurse yan, akreditado kang DOH ang entire
Ravax tabi. May branches sinda sa Sorsogon, sa Irusin, maski duman sa Manila, sa Masbate, sa Birac, Tabako, Ligaw, maray na aga tabi sa Indo dyan, sa mga taga Ravax. Importante po yan. Kagat ning ayam budaykos, kamrot ning ayam budaykos, pabako na tabi, dipisil na pati na ining mga mga bakuna, anti-flu season na naman baga. Diyan po sa Ravax. You're in good hands sa Ravax tabi. Good morning tabi sa Indo dyan. Pading Noel na Manalo, maray na aga, and kay Sir Philip Balila Jr. maray na aga tabi sa Indo. Istorya kita dyan sa luwas, aramon ta daw. Naka-ready ang sa tuyang pag-iriba si Angel na Mustaza. DZGB On the Spot Report. Alidigdi sa main studio, diyan kita kay Angel. Angel, maray na aga, go ahead na. Yes, maray na pagkaaga, Sir Pio, maray pagkaaga man sa tuyang mga parantabay sa mga dugang tapang bareta. Ano man na oras sa isaserbi na kan Task Force Kaayusan at Kalinisan kan Legazpi City, ang sarong cease and desist order, Sir Pio, sa sarong establishmento de negosyo dyan sa Busit Road, Barangay 3, EMS Barrio 3 o EMS Barrio East dahil sa mga nakomiter kaining patong-patong, Sir Pio, na violasyon. Kaya Sir Pio, kan closure order na nakuha kan Diso Juvenus, ini Sir Pio, yung day ko aram ko nakapagbisita ka rin sa inuman da ini Sir Pio, na elixir ang pangaran na yaon dyan sa Residential 3 Area District, Zone 19, na anadagaan na ini Sir Pio ang sa ilarom kan City Land Use Classification, as in, kan hilingon Sir Pio ang record kan business operation ka ini, dai ini Sir Pio nakakuanin balidong locational clearance hali sa City Planning and Development Office. Sabay pa kayan, Sir Pio, sa ginibong inspeksyon kan CPDO, nagluluwas na ang lokasyon, Sir Pio, kan nasabing negosyo ang 200 metro ang distansya hali sa mga kaharungan, 90 metros naman ang distansya hali, Sir Pio, sa EMS Barrio Elementary School, as in poco mas o menos 115 metro ang distansya hali man sa chapel kan na barangay na malinaw na violasyon sa Executive Order number 03-2017. Tapos, Sir Pio, itong pagpaabot man kan mga notisya kan LGU Legazpi, ang ultimo kay Sir Pio yung ipigtaong notisya, iyan may petsang Abril 13, presenteng taon, dahil man graray, Sir Pio, na itatama o nakakapag-comple o itong na-regulate as in nakakapag-simbag, bigli sa ipigpaluwas man na notisya kan LGU Legazpi, ining negosyo, Sir Pio, dahil sa mga violasyon kini asin man tinidong nag-ooperate ang nasabing establishmento. Anong nga kan elixir? Po, Sir Pio. Dari may pag-elixir, may narurumduman ako na ano ba yun, parang cough syrup ba yan or what? Dahil ko pa ang namduman po, Sir Pio, kayan, mga perang bulan na ang nakakalihis, managlakop ka sa social media na mga reklamo si mga borders. Iyo, ngunyan. Day ko na napapasiranan nagbagong buhay na baga ako, tulong oras na. Paano kayo kung saraduhan na? Tapon lang ko si Andit Banagad na... Opo. Sige. Sige. Taka na nakauron ko, Sir Pio, kasapon si Sir Ari. Nagkapirang beses naman da Sir Pio ining pigbabalo kan grupo na maiserbian closure order na iyan. Alaga day na Sir Pio na si Sempuan, nagbubukas pala ini Sir Pio, matanga na nin marahay. Okay, sige. Mas masabutan, Sir Pio, ang detalles kayan, mas maray mananggad na may pasabot as in makahuron ka si Sir Andy Marbella dahil ang Sir Pio tasinda sa lado ka na LG Legazpi. Talagang, ako kung magigiramduman mo kayo, Sir Pio, sa pareho na sitwasyon kayo ni, dyan sa dating, sa districto, Sir Pio, sa may sarong pribadong iskilahan dyan sa Rizal Street. Iyo man, Sir Pio, ang kaso kaini, ang sitwasyon, kaining elixir na yaon dyan sa EMS Barrio East. Roger, sige. Po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, sa tuyakan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro Site, Legazpi City, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat, Tabi Angel, sa istorya hali dyan sa luwas.
Yan, pinagapudan ko si Sir Andy na Marbella. Hopefully makakonect kita sa linya. Gari maluyang mo niya ng internet pati ano. Yan, oho. Aloy makakonektar sa telepono. Madali sa na Chief Jimmy and Karen, pading Jimmy and Karen. Tibaad makakonektar kita kay Sir Andy Marbella. Manungod ba ng gadyan na? Nadangog ko na elixir na yan. And kanakalis na mga bulan, naglakop man agad sa social media, reklamo manungod sa negosyo. Baka lamang mapasyaran man kan tropa kung ano man ang masasabi kain kan management. Yan, isiserbi na so cease and desist order. Kumbaga, ano ba yung closure order na? Yan, dahil naglulusot ang mga apod tangon niya na may diferensya ba? Pati yung ating linya sa internet medyo maluya. Baka inisa ng cellphone ko an may defekto na ta. Uni na nagpuputi na ang screen sa taas. Day talaga naglalog. Siguro taod-taod we will try our very best na makontak si kunyan, si Sir Andy Marbella. Meantime, naka-standby po ang tropa, si Chief Jimmy Nasalita. Kumpadreng Jimmy, maray na aga tabi, go ahead na. Salamat tabi pa di maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong bareta ang pinagsasabing solusyon sa mga low voltage brownout digdi sa 3rd District. Iyon kapag nag-operate na ang 20 MVA substation sa barangay Dunaw, Ligao, kung sa inian makakasupply ni additional voltahe ni na kuryente. Matatandaan durante ka nakaulay niya to si Gobernador Noel Rosal, sinabi kay ni na inapudanan niya niya National Electrification Administration, nag-inquire siya kung rin ini matatapos. Simbag susog sa Gobernador ngunya na bulan na Hulyo tabi ni. Asin posible mag-operate na ini, kaya dit sa nadang pasorosin siya sa mga inconvenience, low voltage brownout, mga makaray man giraray ang serbisyo once na nag-operate na ini. Kaso hapon, tabi pa napasyaran di si Gibinyos. Primero, pighanap niya to duman sa palibot kan pinagsasagibong 20 MVA. So, transparent board para maging basyan niya to sa mga detalye kan pinagsabing substation. Kung sa inhalian pondo gurano, ang pondo, kontraktor, no rin matatapos, asin na anong ahensya nag-implementar kan nasabing proyekto. Irak ng Diyos tabi pa rin, pangalag-galag niya to sa palibot, wala kita ninahiling main transparency board. Naghanap kita ng tao na makakaulay sa compound, dahil manda sa forman, naka-istorya niya to, dua, mga panduk-aki. Kung sa intigapot niya to, kung mga minor de edad ka mo, na yun nagsaligsig ka na mga baybay tabi pa rin. Yan. 18 years old na nga kami, baby face lang nga kaya kami pagilingaon. Pinagkalag niya to pa, binilang niya to, 7 o 5, 6 o 7 man sa nanag na trabaho, so iba, pare-pare ngalo. Ngonya nasa kabangaan na bakan bulan na Hulyo, hindi ko sana kung matapos ini. Susog sa Talana Plaza na sabi, matatapos ini ngonya na bulan na Hulyo. Roger to that, sige. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB. Thank you so much, Chief Jimmy. Sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas, kung marurumduman tabi ni doon, nakahurong tagaan si Ma'am Ans Galero, tagapagtaram kang Aleco, ang sa indakaan na term, ang prospective date is Agosto ba kung July. Very least na is Agosto. Agosto. July bako pa masyado. Agosto, katapusan kan Agosto. Makukunyan iyan, magiging operational na iyan na dyan sa Ligao. Sa Dunaw substation na iyan kan Ligao so dai pakitakan maka-terminar kung ano managad ang kamugtakan kanta. Very technical iyan tabi, baka pagduman kan sa tuyang pag-ira ba ni Chief Jimmy na tiyempo na arog sa naka ito talaga munang pipa trabaho
kaya arog ka ito ang sitwasyon. Ano? Yan. So, ang sabi kaan, kang alay ko mismo, Agosto. Ano? Kaya baga sige-sige ang schedule brownout dyan sa 3rd District, taang cover ka na area kan substation na dyan sa Ligaw, Pulangi, Uwas, Ginubatan, Ligaw. Sabay na yung Hubilyar, Pioduran. Yan. Kaya baga may mga schedule brownout dyan. Tas mga linya kan kuryente na once na maging operational na yan by August, sulumang linya kan kuryente dyan, na haluyo na, dekada na ang pinagserbi, kaipuhan ng salidahan, ta ang kuryenteng mapuprodusir na dyan, tama na, makusog na ang voltahe, dahil nakakayanon ka sa mga lumang linya. Kaya bagaan, medyo horalawig dyan pag mina-brown out sa mga lugares dyan sa 3rd District. Tapig pipreparar na iyan, mantang iyan na trabaho dyan sa substation naan, patapos na. Tabi tanganing pag-agikan kuryenteng matulay dyan sa mga kable, so mga kable, daiman magbigay, takaya ng akomodaron tabi ang kuryenteng mag-aagi dyan. Sige, dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwa. Si Karen, nasa linya man. DZGB On the Spot Report. In 1 minute, Karen, go ahead. Yes, thank you, Tabi Sarpio. Babarawalo na ng gadaan pag-repalkan gabos na mga opisyal sa probinsya kan Albay. Sa man ang mga proyektong gamit ang resources kan gobyerno. Ini Sarpio katakod kan itig po protesto ni kinatawan Harod Imperial na panibagong ordinansa sa probinsya kan Albay. Kung sa ipinaliwanag sa inyo sa DCGB News na province-wide o gabos na mga lokal na gobyerno sa Albay, babawalon ang pagralaglag kan sa indang mga pangalan, imahe, mga inisyal, asin ano pang klase ng personal branding sa mga proyekto, programa, behikulo, mga government property, asin mga ekipay sa probinsya na hali sa pondo kan gobyerno, asin buwis kan taong bayan. Aram mo, dahil naman na ganun kay Puhan, Karen, tamay Facebook na baga. Ipagbawal mo na dyan sa mga kalye, naon isupandokan alkalde, vice-alkalde, mga konsihal, gobernador, vice-gobernador, saan ko na, ipagbawal mo na ipagtaralpulin, may Facebook baga. Yes, sir. Mas mahiwas pa nga ni. Mas mahiwas pa. Oh, ito dapat na susugod man, ipagbawal pati sa Facebook. Bako. Pwede yan ikay sa provision. Ay, nako. Galing malinaw. Sige. Sigun kay kinatawan imperial dahil sa for first reading paman sa na ini. Idilugod niya pa sa nasa igigibong mga committee hearing ang penalidad na pwedeng ipataw sa siisay man ng mga opisyalis sa probinsya kan Albay ang mabalgar sa propestong ordinansang ini sa pagsabing dapat maibitaran man sa probinsya ang pagklamarkan mga opisyalis na hali sa pagsadiring bulsa kan mga ini an ano man na ititaong serbisyo sin programa sa taong bayan. Roger. Kaya for first reading ini at Santiago na to simplify, pinagaapod na anti-EPAL ordinance sa bilog na probinsya kan Albay. Kopya. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen, halidigdi sa main studio. Diyan kita sa technical department sa nagkaperang hanap buhay, Buda Newsroom, news break kita. We will be right back. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tinawan ng pagminbin ni Presidente Bongbong Marcos Jr. si Filipina tennis Alex Ayala sa ginibong homecoming reception para sa player matapos ang sa iyang
makahistoryang kampanya sa 2026 Wimbledon Championships. Itinaon ni PBBM kay Iyala ang presidential citation sa Palasyo Kasuugma. Sinabi ni Marcos na nagdara ning onra sa Pilipinas sa mga Pilipino asin bako sana sa trayumpo si Iyala kundi dahilan sa biyaya na nakamtan kay ni. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Mac Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamal na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyoan Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po
sa lahat ng nakikinig, ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thank you so much dyan sa Tech Department. Maray na aga dyan kay kinatawan Sir RB Borehon. Good morning, Tabi. Yan, kinatawan RB Borehon. Sige, ray na aga sa imo asin sa familia. Thanks for texting. And kay Madam Jonah Bernal Barcelo, maray na aga tabi kay Madam Jonah Bernal Barcelo, buda dyan kay Cha Leti and Louis Vibar dyan sa Barangay 4 Kansagpon, Albay District, maray na aga man tabi. And kay 9442, Sir Pio, na po ang balita sa Middle East? Thanks. Taod-taod, pag ori-restorya ang tapaan. Time permitting, tamay mga report pa kita dyan sa luwas. Si Kumpadre Ngal, maray na aga tabi pa Ngal. What's happening? Hello. Go ahead. Salamat tabi, pade. Kon day pa nasulo, day pa nagkaarali ang mga spaghetti wires kan mga telcos company pati na Aleco digdi sa Barangay 15 Ilawod East sa may likodan kan City Hardware. Oho. Inonpermar man ni City Mayor Siam Ismail na continuous ko niyan sa iyang pangapudan, pakiuron sa mga telcos company pati na sa Aleco na haralion ang mga spaghetti wires sa arinman na lugar, lalong-lalo na digdi sa urban areas na bako sana makanos pagilingon kundi minsan nagiging kausa inin aksidente. Alagad riparong dayman masyado ini siseryosuhan kan mga telcos asin Aleco, ehemplo, dakulon pa man giaray ang mga nangalay-kalay asin mga posting haros magkakaturumbana alagad dai natatawanin aksyon. Bako sana nga ni digdi sa sentro kundi magin dyan sa mga hararayong barangay. At pakiuron man sanakan city government na at least sa sarong simana lamang maggrupo ini, magtarabang-tabang para magkaharali ining mga spaghetti wires. Pero sa obserbasyon, kung dahil pa nangyayari ang aksidente, siringkan pagkasulunin poste. Digdi sa may likodan kan City Hardware, sa Barangay 15 Ilawod East, dahil natawanin aksyon. Yan, sana, tabi. Yan, badayan informasyon pa. Digdi sa Luwas Giraray, Alarmario, DCGB. Salamat pa Dingal. DCGB On the Spot Report. Diretso kita kan istorya kay Joshua Bino kita hali dyan sa sayaman na location sa Daraga. Joshua, maray na aga. Please go ahead, man. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraantabang. Sa dagdag niya itong bareta, distansya mo na si Defense Secretary Gibo Chidoro sa posibilidad, Sir Pio, na magdalagan nin posisyon sa maabot na eleksyon sa 2028. Sigon kay Secretary Gibo Chidoro, kan Department of National Defense,
mas marhay sigon sa iya na mag-focus na mo na siya sa iyang trabaho bilang Defense Secretary. Kung matatandaan man ba kaya Tabi Serpio, taong 2010, kan maglaban man ini bilang presidente kan Pilipinas, kung saan ang danggana kayto si Presidente Noynoy Aquino. Yo. Ngunyan, day malikayan kan publiko na magbutwa man an sa iyang pangaran na saro sa pwedeng mapagpilian bilang leader sa nasyonal. Alagad sa pagbisita ni Teodoro kasudma digdi sa Bicol University. Saro iyan sa nahapot kan mga miyembros kan media. Alagad sigun sa iya, ang politika ngaya mangyayari kung ano ang mangyayari, pero mas marahay kung makonsentrar mo na siya sa iyang trabaho. Doon to Serpio ang pangayag ni Secretary Teodoro. Hindi niyo po ba kinukonsider ang pagtakbo bilang Pangulo sa 2028? Ang sitwasyon ng Pilipinas na mukhang napakaano po, aggressive po ng China sa ating West Philippine Sea. Sa ngayon, palagay ko hindi malusog para sa akin na kasi ang daming nakasalalay sa akin na hindi lang ang ating Pangulo, kung hindi ating mga convergence partners, pati na ang DND-AFP. Ini-transform natin sila sa isang journey. So, sa panahong ito, mas mabuti pagtuunan ko ng pansin. Ngayon, kung anong mangyari sa politika, mangyayari yan. Hindi natin pwede pilitin. Kung ukol, bubukol. Pero the best way, probably, is to concentrate on your job. Yan. Sabi Serpio, ang pahayag ni Secretary Gibo Teodoro kan Department of National Defense. Roger to that. Serpio, ang dagdag na storya, Josh Fabino, DCGB. Salamat Diyos sa istorya ni dyan sa luwas. DCGB. On the spot report. Kung may mag-text sa 10, sa ika-10, igo ng load na 50. Aber daw. Kung may mag-text na 10, sa ika-10, may load na libre 50 pesos. I-indikar lang nindo kung anong network mo, kung Globe o Smart, buda kung tagasain. Yan, sige. Naunambitan si Secretary Gibo Teodoro. Sayang na material ini si Gibo na Teodoro. Intellectually wise, kayang-kaya niya ang kunyan ang pagiging presidente. And in fact, nagkandidato nga ini kan 2010 na pirilian. Kaya lang, sana mamuklat ang tao. Tama man itong supahayag ni Secretary Teodoro na politika mangyari kung ano yan. Hindi natin taakon yan. Hawa, kumbaga. Pero sana mamuklat ng tao. Tahilingon mo, amongst sa mga leader niya tungo niya nasyonal, sisay ang pwede daw na magkapot dyan sa kunyan, sa Malacanang. Nakaka-frustrate na tabi. Hilinga. Ang Senado baga ko taan na, iyon ang posibleng magayon na fertile breeding ground kang posibleng maging presidente. Tapag saro kang senador, pagkatapos mo kan sa imong turno sa pagkasenador, siyempre, makunyang ka, mahanap ka ng huralang ka na pwesto, pwedeng vice presidente o presidente. Ay nako, hilinga, sisa yung mga pwedeng magkapot dyan in pagka-presidente sa Senado. Sus Maria Josep naman. Hello, 476. Good morning. Po, Sir Pino. Maray na aga. Maray na aga po. Masali ako pero tawag. Si ika-10, primero kang nag-upload. Si ika-10, pag maka-10 na text bago kita magtapos sa programa, igo kita ning load. Ano tabi? Yan, may nag-text pa. Sabi digdi, maray na aga Sir Pio 926. Good morning man tabi. Sayang ini si Gibo na Teodoro. Ay nako. And tapang-tama na unang bitan si Gibo. Kasuba ako bagapig report ba ni ni Joshua manungod dyan sa pagklamar naman kan China. Igoda ang mga scholar sa China. Obviously, propaganda ini. Mga scholar na bagay hindi mar sa China na nagkaklamar. Primero, subatanis ngo na. Sunod, supalawan. Ay, sa indadaa, historically daa, ang Palawan, buda ang Batanes, parte kan China. Mga scholars dayan kang kunyan, kang China. Sige, manang research niya to. Ito pala, ini first time kong iluluwa sa programa tabi. Haloy tana ini pigo para saray-saray
Igoning mga taduman sa China may mga scholars nagre-research. Pinaluwas na naman nila na Palawan buda sa Batanes parte da kan China. Sabi nga ni Secretary Teodoro kan Defensa Nacional may sayad nga sa utak an may gibukan. O maray na agad yan kay kay 2862. Good morning po from Legazpi City. Good morning tabi. Maray na aga. Yan, duwang text ito ano. Ngunyan, ang Pilipinas palan, halo inipig para saray-saray man ano, igonin nag-istudyo man sa satuyang mga kunyan, itong so teritoryo ining mga sakop pakan Pilipinas so satuyang territorial jurisdiction susog sa history asin mga leyes. Igoning nga nag-aadal na mga palan sa mga historians gamit ang mga resources ninda, history, gabos available documents. Nagluluwas pala na iyan na Shanghai sa China. Dakul palang kaito pang mga panahon na mga Pilipino ang yaon dyan. Shanghai, China. Ano tabi? Mga negosyante, gabos at katrabaho, kaminero, gabos. Basta nagdiregosyo dyan, nagtrabaho sa anong man klaseng trabaho, disdi pa kan mga panahon sa Shanghai, sa China. May mga negosyo, mga restaurant, mga kaunan, nagkontribo sa pagtalubo kan Shanghai. Yan. Anong kabisera kan China? Shanghai, tama ba? Ang capital kan China, Shanghai. Kaya, nagkontribo dyan dakol na mga Filipino traders, negosyante, yaon na sa China. Negosyo, manlain-lain. Trade partners, gabos. Negosyo nintela, gabos, pagkaon, restaurant, ano. Yan, pati mga restaurant operators, yaon pala dyan sa Shanghai, China. Kaya sa mga scholars, mga scholars man ka mga Pilipino, nagpara-research, sagkod na naaraman na yan pala na China, parte kang Pilipinas, pur dahil dyan. Kung igwas sa mga scholars kan China na nagkaklamar na ang Batanes budang Palawan sa diri kan China, kita man, igwa manin mga mga lubinaryo, nagsasabi na ang Shanghai, sa tuya yan. Tahaloy na nga dyan ang Pilipinas na nakikipag igwang mga negosyo dyan tabi sa Shanghai, China, tabi ano. Yan, oh. Kaya anapod pa lang kang kaito, kaya na Shanghai, China, ano. Yaon dyan mga may negosyo, restaurant, mga kaungkaanan. Ang apod ang kang kaito, Lumpiang Shanghai. Kaya sa Pilipino yan, uso bagayan sa Pilipinas, Lumpiang Shanghai. Dinarayan ka mga Pilipino. Kaya ang Shanghai, sa tuya yan, Lumpiang Shanghai. Sabi kan mga scholars man kang Pilipinas, kamusta na ngaya? Batanes, pigaklamar nindo, Buda Palawan, kami ngaya, Lumpiang Shanghai. Ang Shanghai sa muya ngaya yan, sa Pilipinas an. Sabi ni 2138, si Teodoro, much capable. Ang problema, mayo nin imo papaping. Sige tabi, Senyor Puyo, dyan sa Claveria. Daing imo, daing political party, bakong artista, bakong vlogger. Si 3919, maray na aga man tabi, morning man tabi. And si 926, good morning man tabi. Kaya ang Shanghai sa Pilipinas yan, Lumpiang Shanghai. Sa pamambaya ka mo mga China, ano? Inubos na. Kaya sabi baga ni Secretary Gibo, may sayad yan, may gibukan. Sabi ni 680, di ba kita pwede magpaluwas man yung counterclaim na ang China parte man kan Pilipinas? Araw guntaman ang pigigibo ninda? Play fire with fire. Iyon na nga ni 680, yun na yan. So mga scholars man kang Pilipinas, nagpaluwas man ng ipag-aadal nan Shanghai, sa tuya yan. Tas mga Filipino traders, dara-dara, lumpia. Lumpiang Shanghai. Alamat kan sa ido pagantabay, masunod tulo si News Director Mardila. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang